Rimchaksoa da·oni soenggipa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona. Dikimna angni bimungan Romeo B Marak aro na·simang niangenga A·chik Vision channel-ko. Dikimna da·alde angming baksa donga Liza Tojo, jeni ku·rangko, jeni voice-ko na·simang ia video-o knana gita man·gen. Indakeming, da·alde Bangladeshni nitobegipa biaprangko na·simangna mesokatgen. Skanggipa na·simang nikna man·enga Durgapur Birisiriko, jean Meghalaya a·bri sambao aro Simsang chibimani ja·reko ong·a. Indakpile nitobegipa aro an·senggipa biaprang Birisiri jolo donga. Durgapur Birisirio re·baao bang·bea historical place-rangko nikna gita man·gen. Indakeming Birisirini historical place-rangko changgipino na·simang baksa mesokatna jotton ka·gen. Da·o na·simang nikna man·enga Chittagong Division-ni Hills Tracts jila Bandarbanko. Bangladeshni nitobegipa jila ong·a Bandarban. Bandarban jilao bang·bea indigenous-rang song donga. Chakma, Marma, Tripura, Bom aro bang·bea jatrang song dongenga. Bandarban jilade an·ching Meghalaya Garo Hills gitan dakaha. Ia jilao bang·bean waterfalls-rang donga. International tourist aro local tourist-rang salantin ia biapko nina re·baenga. Ia biapo donggipa waterfalls-rang bilongen famous ong·a. Bangladeshnisan ong·ja, international dal·dalgipa YouTuber-rangba ia biapko nina re·baaha aro Bangladeshni bang·bea cinema-rangoba ia waterfalls-rangko nikna gita man·gen. Last-gipao na·simang nikna man·enga Cox's Bazar Sea Beach-ko, jean Chittagong Division-o ong·a. Aro ia Bay of Bengal, jekon aganode Bongop Sagarni Sea Beach ong·aha. Cox's Bazar Sea Beach Bangladeshnisan ong·ja. Ia Sea Beach-de a·gilsakni dal·batgipa aro ro·batgipa Sea Beach ong·a. Bilsi gimikan international tourist aro local tourist-rang iako visit ka·na gita re·baenga. Bang·bea international tourist-rang visit ka·ani gimin Bangladeshni economics day by day dal·rorogipa aro chororogipa ong·aha. Indakeming mitelbea. Da·o nisoenggipa sakantikon angni video-ko chakchike niahanina. Changgipin somaio aroba Bangladeshni nitobegipa biaprangko na·simang baksa share ka·na gita joton ka·gen. Jemangrang angni channel-o gital ong·a, ka·sapae angni channel-ko subscribe ka·na aro bell icon-ko click ka·na gualpanabe. Jedakode angni gital video-rangko niksona gita man·gen. Mitelbea sakantikon.